Elite 8-l näete kindlasti jälle suurejoonelist sellist lavashow'd ja esmakordselt siis Eestis läheb mängu 2 BBC meistrivööd. See on kindlasti üks minu suurimaid unistusi olnud, et ma saan lõpuks ühe tiitlifighti teha ning mulle pakuti, et võiks järgmisel liigil teha siis Euroopa tiitlifighti minuga. Algselt oli lihtsalt jutud, aga kui see kindlaks, et nüüd räägitud WBC-ga, siis juba hakkas nagu elevus tekkima. Sigridil on viimased aastad olnud äärmiselt edukad. Siki on väga võimas, et Sikil on tänaseks juba ette näidata 2 IFMA maailmameistri tiitlit. See on küll amatöör tasemel, aga siiski seda tuleb väga tõsiselt võtta. Kindlasti tekib lisapingeid, sest et see on siiski vöö peale, Euroopa tiitli peale. Samas ma ei taha üle ka mõelda seda, sellepärast et tema on fighter, mina olen fighter. Ma olen varasemalt ka teiste fighteriga fightinud, lihtsalt tuleb jääda endale kindlaks ja mitte üle mõelda. Sigridis teeb erilise sportlase eelkõige tema tulemused. Loomulikult tema selline iseloom ja karakter ka, kes tal on, et ta on selline värvikas ja särtsakas. Ta on julge, pealehakkav ja ta näitab tulemusi. Sigridi matšid on äärmiselt ohtlikud ja alati püsib kõrge knockouti oht. See on see peamine, et inimesed kindlasti tahavad teda alati uuesti näha. Eks on kindlasti suur vahe MMA kinnastega 3 raundi või siis suurte kinnastega 5 raundi. See ei ole lihtne 5 raundi fightida. Ma tean, et ma pean rohkem tegelema oma võhmaga. Kevin Renno saali on tulnud selline ratas nagu assault bike, kus siis teeme intervalli 30 sekundit teeme assault bike'i, 30 sekundit lapad, 30 sekundit kotitööd ja siis kordame seda mitu ringi läbi. Aga samas vahepeal see on nii ülekoormav nagu mulle vaimsele poolele, kehalisele poolele, aga sellest tuleb lihtsalt läbi pushida. Sigridil on alati olnud tema peatreener Ringo Tipp, kellega neil on väga hea klapp. Seekord ma valmistun kodus. Samamoodi, kui olen Tallinnas, mul on spaaripartnereid siin palju rohkem kui Viljandis ning kindlasti ma saan väga hea valmistumise siin. Selle WBC Euroopa tiitli vastasega oli ikka tükk tegemist, kuna meil on Deligi matšid on YouTube'is nähtavad ja sotsiaalmeedias samamoodi, et siis kui sa trükid sisse Sigrid Kapaneni nime, mida kõik sportlased teevad, kui sulle vastast pakutakse, siis nad kindlasti mõtlevad 2 korda enne, kui nad ütlevad jah-sõna. Ma arvan, et see on ka üks põhjus, miks nüüd siiamaani oli veel eriti raske vastast leida. Et mina ei ole ausalt öeldes kunagi laivis näinud sellist knockouti, mida Sigrid siis meile pakkus meie eelmisel Deligil. Sigridi vastastest on mul alati kahju. Ta pigem on thai-boksi stiiliga, aga samas tal on ka tugevad käed. Thai-boksi stiil on siis see, et üksikud käelöögid, tugevad jalalöögid ja ongi klintšimine ja põlved ja köörutud. Eks minu eelis on ikkagi minu käed, minu boksitehnika, kõik, mis ma olen siis viimastel liigidel samamoodi kasutanud hästi palju, et boksikommusid, jalg otsa, hüvenuk otsa. Nüüd ma olen treeninud ka oma klintšimist. Ma plaanin oma vastast alistada oma tugevate kätega. Ma arvan, et tal läheb see väga hästi. Tundes Sikit ja see enesekindlus, mis tal nüüd siin viimastel aastatel on olnud ja kodupublik, et siis ma ennustan, et see matš ikkagist tulemusteni ei jõua. Ma olen valmis panema 5 raundi oma pisaraid, higi ja verdes võita.